Robin Singnar ke hai Chenglok dak nilit constituency committee long Mai Phu Chun Bang pen ke Chenglok Klembang Phu Klembang Pi penan part ame kape ka constituency Kupli pen ke Chenglok chetong dun ke thi ke ding tum pen dak chetong rapet rong asal sorkari gamura pen Chenglok nipi nipo purun riso nimso aklimang parke doan aphan lame thiga jai jai thang ni ninga klong si pen kaching hon la pen kaching songa kardon pajuri glok kardon si ini ke bang bangke ningkarong alam theni do ete bangke laso arong bangke pini ke bang long ching lo la ete lo ningarong pino pini dak je theglong bangke la theni bangke dak dang tu marong pen ha ni tu mahabar ka cepat bondo masih mu henta mu sa junam long lo di meeting lah lo antu se cepat don cepat rap nak ko ni jangka biang long pen ni ha biang long antu se cepat don cepat rap nak ko meeting lah lo si don mani tum dilihin pen lam ke thanji ason ke tu elo nang tum ni tum asong pen ke thana lam ana bangke nang tum adu thek lo nang chi dun lo nang ke kroi dun lo nang ke don dun lo ko al thek bangke nili tum asong pen ke nang adi joklot lo nang le tum si apong abatai ta nang tek lang eto apong tila election long tame nang tum pe hai lo ala lo ang thek lo nang ke kroi dun la pe nang ke lo nang thek lang lo tapi ni bangke mo heta pulo ili tum ang pong cepat heng no prong pen top jom pen ka ching ki na ang ko jai nek ko lam jom kita ili tum ka se don de ka se kroi kroi ko lam ke thang na ta abi hello sini ngarong bangke si ini ke than tu gang tu lam dang do pulang mohet than kon pipi lo kar biang long arlu jasemet itu akpe to bangke silam ilun cha tu tek pilang sedon delang ciki pen ke than pep la to je pata khai ke abi lo akhirnya kedam tang MP election ahud mohet than ko lo Mosti ingkora frog angkong pen la sir ke babang ke ilitum sipe hailong khaido anke la sir ke angkong ilitum jong si langdam pamilo ke langdam parluglo pulotang de kopia podlo pulotang de la sir ke atima bang ke ilitum akhe akar biara tum si apai ke ong pot nang ilitum dak nili pen ke chenglok duar baguri toru pothar pen ke chenglok ha ilitum nili ke podona dim hamren Tujuan kita langsung ke bagaimana bangke ini tu akhir si pini ani anta armu ke orang lang kode bangke hai lo. Lutang teh itu jaju tek elam itu jaju tek lo kuang tek tak langan lo. Lasi council long kacari dia ji pan sorkar kacari ji pan ke itu ang hoi ke grade 3 jase met ke nangji. Lasi sirke ke unyat lo non itu long po adim le ilitum ki unlo pulutang de la bangke sorkar bangke cari long po an sosesi unangi sitani li buda bangke la long po le ki unanta ilitum bangke sorkar bangke cari long bekko lasi ilitum ining ki theben si donang po un bekji po bangsi ilitum matha theknang po la pen kar biang longang bong an pen kacipe hai anong ki jumen nai ko marlo pulutang te jasemet ke nang itum homosti Nili hello